Pirsyar pê kir ya Thabit mirina baş çi ye? Thabit fermû mirina baş ev heye bisurman li rêka mizgeftê bimirîtin. Wextê ku tişte mizgeftê ha li wê rêkê bimirîtin. Yan fil mescid di nav mizgeftê de bimirît. Yan di nav nivêjê de fis salat. Yan fis sucud di nav secdê de bimirîtin. Yan di nav zikrê de çend kes hene Subhanallah çend kes hebûyne zikriyê kirê we Subhanallah di nav zikrê de yê dimire. Yan di nav Quran xwîndinê de çend kes hebûyne Quran ya xwîndê Subhanallah ekser se Quran xwîndinê ecela wî ya tewaw bû. Netîcê wî husnul xatîme. Ev e mirina baş. Fermoyê mirina baş ev e. Ev mirove nexweş bû we di nav nexweşiyê de Hagal çi bû semi'en nida Hagal bangi bû Heyya alel salah Heyya alel felah Evî mirovê gota eyalê xwe Thabit gota eyalê xwe min helgirin bibene mizgeftê da nivêja xwe bikim. Eyalê wî gote ya Thabit ya ebana tu yê nexweşî te uzr ya hey la yukellifullah nefsen illa wus'aha nivêja xwe li mal bike te uzra hey guneh bi te tê daniye. Thabit fermûy Subhanallah ez çawa mirtah bibim. Çawa bang min hagal bangê bibît heyya ala salah werne nivêjê û ez cewaba wî bangey nedem. Eyalê wî mecbûr bûn çi çare neman ev Thabite helgirt wallah helgirt bir dana di nav mizgeftê de. Thabit me'al îmam digel îmame dest bi nivêjê kir el axir secde. Hemû bisurman li secdê rabûn illa ev Thabite nebît. Îmam selama nivêjê we da çûn berê xwe dayê ku ev Thabite di nav secdê de wefat kire. Di nav secdê de. Di nav secdê de. Ev e mirina baş. Ev e mirina baş. Çend xweş e însan Mirina wî bikewîte di nav dînê de. We çend nexweş e însan mirina wî bikewîte di nav bêdîniyê de. Însanek bimirî li mizgeftê, di nav Quran xwîn, di nav secdê de, di nav îbadetê de. We çend nexweş e însanek di nav bêdîniyê de bimirî. Di nav bêdîniyê de bimirî. Yê serxweş bimirî. Haşek li ser zînayê bimirî. Li nav qumarê de bimirît, di mecliseke xirab de bimirît, di nav firqe û rojbereke de bimirît, di nav ciyê guneh de bimirît, di nav guneha de bimirît, çend nexweş e, çend nexweş e. We çend xweş e însanek di nav dînî de bimirît.